وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца доб алхул гӀарабиялда абула доб Мадинаялда чӀарал гурел, гъура пустыниялда чӀарал цо гӀарабал вачӀунго, цинги гьас гьикъун буго, дол толелги рукӀун руго, дол асхӀабзабазе дол рачӀине бокьулелги рукӀун руго. Щайин абунани, дол доб Мадинаялда чӀарал гӀадин цо адаб бугел рукӀун гьечӀо, доз бокьараб жо цӀехолеб букӀун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. ВачӀун дос цӀехун буго: «Я Расулаллагь, – илан буго, – къиямасеб къо кидайин?» Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дуца долъие щибин хӀадур гьабун бугеб къиямасеб къоялъ?» Дос абун буго, жиндир долде хӀадурлъи гьечӀин. КӀал кквей, гӀемерал кӀалал кквей, гьедин хӀадурлъи жиндир гьечӀин. Но кин букӀаниги, илан буго дос, жинде Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьулел. Аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أنت مع من أحببت», мун дуе вокьаралгун цадахъ вукӀине вугил. Доб къо гӀадин асхӀабзабазул рохел бугеб къо букӀинчӀел. Цойги хӀадис буго, аварагасде абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «Мунила доб ахираталда дурго даражаялда вукӀине вугила», – абун буго цо асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, цӀар гьечӀо ракӀалда. Жив жиндирго даражаялда вукӀинеха, жинде дов хвелалъул къварилъи гьечӀоанила абун буго дос. Но жив хӀинкъун вугев жо вугин, доб ахираталда дур тӀадегӀанаб даража букӀунеб, доб аварагасде бугеб рокьиха досул. Мун дурго даражаялдаги вукӀун, мун вихьичӀогун, доб ахираталда хутӀилевин хӀинкъун вугин жо. Аварагас абун буго досе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أنت», мун, «مع من أحببت», мун дуе рокьаралгун цадахъ вукӀине вугил. Хал гьабеха, диналъул вацал, рокьиялъ нилъее чи вокьанани, нилъер щиб даража букӀунеб ахираталда? Доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьулел рукӀуна гӀадамал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьулев чи доб авараг вукӀинаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьун гьечӀо. Нилъеда асхӀабзаби рихьун гьечӀо. Нилъеда табигӀинал рихьун гьечӀо. ТабигӀу табигӀинал рихьун гьечӀо нилъеда. Нилъеца щиб гьабилеб? БихьичӀеб жо кин бокьулеб нилъее? Нилъее дозул бицунеб, дозул тӀабигӀат кколел, ладал хьвадухъе хьвадулел, доз суннат цӀуранав гӀадин суннат цӀунулел гӀалимзаби рокьул. ГӀалимзабадасан лъала нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даража. Долдалъун вокьула нилъее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадинго жинде авараг вокьулилаги абун чӀарав чи, досул доб рокьи хӀакъикъияб букӀунаро, досда щиб бокьула бугеб лъаларелъул. ГӀумрудал гӀумруялъ гьоцӀо кунчӀав чиясде жинде гьоцӀо бокьулила дос абунани, татуго лъалареб жо досие кин бокьулеб батила досие, амма досда доб щибали лъалар. Доб щибали лъазе кканани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивали лъазе кканани, досда нахърилълъарал гӀалимзабада нахърилълъине ккола. Доб нахърилълъиналдалъун лъала нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даража. Гьаз дин цӀунулеб куц бихьараб мехалъ, гьазул халги гьабун, нилъеда лъала букӀуна гьаздаса цӀикӀкӀун дин цӀунулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин, дос кин къо хӀехьараб, дос кин шаригӀат цӀунараб. Гурого, нилъеда гьадинго чи вокьизе нилъеда кӀолар, нилъеда лъазеги лъаларо дов. Цо-цо чи вукӀуна, мисалалъе, гӀолохъабазул букӀина хагъоб рокьаралгун цадахъ рукӀинелалъида бугеб. «Ал-маръу магӀа ман ахӀабба», хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чи жинде вокьаравгун вукӀине вугила. Цоги хӀадис буго, «Ал-маръу гӀала дини халилигьи», жиндир гьалмагъасул диналда вугила чи. Гьаб гьалмагълъи гьабиги. Нилъее цо чи вокьиги, диналъул вацал, кутакалда важный момент. Кутакалда. Нилъер дуниялги ахиратги хисизе гьабулеб жо буго. Цо-цо чагӀи рукӀуна, диналъул вацал, доб киноялда ругел актёрал рукӀа дол, дозул кечӀ ахӀулел чӀечӀи хъвалда ругел гӀадамал рукӀа дол, дозул гӀумру хъвала, лъазе гьабула, цинги статусалда лъола, доздехун букӀуна дозул рокьи. ХӀадис хал гьабураб мехалъ аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал гӀадамал авараггун рукӀунел гӀадал гуро гьал. Авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьазул рокьи батӀаяб бакӀалъе буссун бугелъул. Капурчиясдехун, динцин щибали лъаларел чагӀадехун. Мисалалъе, дова цо наркабарун рукӀина цоясул кутакав авторитет. Нилъее авторитеталлъун, диналъул вацал, гӀалимзаби рукӀине ккола, гӀамал бугел гӀалимзаби. Бокьа-бокьарав гӀалимчи гуро. Нилъеца гьалмагълъи долгун кквезе ккола, долгун ккураб гьалмагълъи дозул диналда ругила абула бугелъул. ГьабсагӀаталда нилъеца хал гьабуни, диналъул вацал, нилъеда кинадаго чӀван къотӀун лъалеб жо буго имам Шамилил даража. Имам Шамил щивали лъалабго. Имам Шамил тӀарикъаталъул устар вукӀин лъала буго, досул муридзаби рукӀин лъала буго. Имам Шамил мекъав вугила абизе кӀолев чи, дос мекъаб жо гьабунила абизе кӀолев чи дуниялалъул рокъов гьечӀо, цо жиндирго ахӀмакълъиялъ, тохлъиялъ цо чияс абуни гуронан. Гьа, гьанчи нойца хал гьабе, диналъул вацал. Имам Шамил нилъее вокьанани, имам Шамил гьалмагълъунги ккунани нилъеца, нилъ рокьаралгун цадахъ рукӀине ругила бугелъул хӀадис, имам Шамилгун цадахъ рукӀинаха. Ялъунани досул диналда рукӀина нилъ. Имам Шамил. Гьанчи цойги, диналъул вацал, хал гьабе нойца, дол вагьабиязул церехъабиха. ЦӀаралцин абизе бокьун гьечӀо дие дол нажасаде. Гьанчи гьадал чагӀи рокьарав чи, гьадав имам Шамилгунги, СалахӀуддин Аюбигунги, МухӀаммад ФатихӀгунги, гьал чагӀигун дол рукӀунаро, щай гьазул хиси гьанибехун буго. Дол вагьабиязул церехъаби, диналъул вацал, дол питна бекьула ругел, дол мекъал рукӀиналда сахал гӀалимзабиги тӀад рекъон ругел, сахал гӀалимзабаца абула буго, гьал чагӀи мекъал ругила, дов МухӀаммад бну ГӀабдулвагьаб, гьав вагьабиялъул кьучӀ лъурав чи, ладасде данде вацал рахъарал жиндирго гьав чи бегьулев чи гурила. Досул доб идеология ккурал чагӀи, диналъул вацал, ижмагӀ бугел гӀалимзабазул мекъал ругила, хӀадисал ругел дол мекъал ругила, дозул гӀамалалъ бугеб дол мекъал рукӀин бихьизабула. Дозда релълъарал чагӀаде данде гъазават гьабизе кколеб. Гьанчи хал гьабе нойца, гьалги рокьун, гьаб рахъалъе ракӀги гьетӀун гьал ругел имам Шамилгун цадахъал рукӀунаро. МухӀаммад ФатихӀгун цадахъал рукӀунаро. Гьал руго тӀарикъаталъул чагӀи, диналъул вацал. Бокьизе кканани, нилъ доб агьлуялдехун гьетӀизе ккола. Агьлуялдехун гьетӀичӀонани, агьлуги бокьичӀонани, диналъул вацал, нилъ нилъеда релълъараде аскӀоре ккола. Алкаш гьалмагълъун ккуни чияс, дов досул даражаялъул чи вуго. Свердулев зиначи гьалмагълъун ккунани, диналъул вацал, дов досул даражаялъул чи вуго. Вагьабияв гьалмагълъун ккунани, диналъул вацал, дов досул даражаялъул чи вуго. ЦӀогьор гьалмагълъун ккунани, дов досул даражаялъул чи вуго. Амма чиясул ворчӀизе бакӀ бугелъул, аварагасдехунги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул ирсиладехунги ракӀ гьетӀанани, рокьизеги рокьанани, хӀадис бугелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, довгун цадахъ рукӀинила. Дуниялалъул рокъоб, диналъул вацал, гьаб тӀарикъат ккурал чагӀаца гурого, ислам цебе цӀан гьечӀо. ЦӀан батанани, историялдаса бихьизе гьабе. Цониги бакӀалъ тӀарикъаталъул чагӀи рукӀана. ГӀумар Мухтар тӀарикъаталъул цевехъан, МухӀаммад ФатихӀ тӀарикъаталъул цевехъан, СалахӀуддин Аюби тӀарикъаталъул цевехъан, имам Шамил, имам Гъази МухӀаммад, имам ХӀамзат нилъеда лъалел тӀарикъаталъул церехъан. Киналго, цойги рикӀкӀине ккани цойгиялгиха. Гьанчи нилъеда лъала буго, тӀарикъаталъул жо, тӀарикъаталъул агьлу, гьазухъан гурого, гьаб исламалъул иш цебе ккун гьечӀо, цебе унги гьечӀо гьаб. Ун батичӀони, диналъул вацал, нилъ сунда ургъула ругел тӀарикъат ккунгуртӀизе кканани, тӀарикъаталде жанире лъугьунгуртӀизе кканани, тӀарикъат босунгуртӀизе кканани, нилъ сунца ккун ругел? Нилъ ккун руго, диналъул вацал, чӀухӀиялъги нилъедаго гӀакълу бугебила ккун, умумухъ букӀинчӀила тӀарикъат. Нужер умумул цо-цо чиясул хӀукуматалдаса щвараб жоги тӀезабун, гьанир дора рахчун рукӀунилан абун тӀарикъаталда гӀайиб гьечӀелъул. ТӀарикъат босизе ккола, тӀарикъаталде лъугьине ккола. Нужее къварагӀун батанани, имам Шамилидаги, имам Шамилил потомкабадаги релълъенлъи гьабизе. БатичӀонани, диналъул вацал, гьадиниса чӀезе къварав чиясе рес буго, рес буго чӀезеги. Амма хвасарлъи цӀикӀкӀун добаса гӀебеде буго. ТӀарикъат щай босе кколеб, диналъул вацал, чияс? ТӀоцебе бугони, тӀарикъат босе ккола чияс дозда релълъенлъи гьабун. Имам Шамилица ккуна тӀарикъат. Имам Шамилда нилъеда анцӀгогӀан лъикӀ лъалаан гӀелмуги, шаригӀатги, хутӀарабги. Дос кквезе ккараб тӀарикъат имам Шамилица нилъ щал доб ккунгуртӀизе кканан. Имам Гъазалиясда лъалаан гӀемераб гӀелму. Имам Гъазалийила имамлъун тана дов 14 сон букӀаго. 14 сон бугев чияс киналниги гӀалимзаби дос бахӀс гьабун къине гьаруна имам Гъазалияс. Досухъ букӀана кутакаб гӀелму. Имам Гъазалияс ккана тӀарикъат босе. ТӀарикъат босун хадусалалъ ИхӀяъ гӀулумуддин долги хъвана имам Гъазалияс. Гьелъ, диналъул вацал, агьлуги къварагӀун батанани, агьлуялда релълъенлъи гьабизеги къварагӀун батанани, агьлуялъул нух кквезе ккола. Нух кквезе бажарулареб бугони, диналъул вацал, крайний случай буго гьечӀи, дол ритӀарал ругин, но жиндирго хӀалихьалъиялъулгин жив нахъегӀан къанила абураб, лагъадинаб ракӀчӀегӀаги букӀине ккола. Гьанчи эрга щвана, диналъул вацал, нилъерго Дагъистаналде. Дагъистаналда жаниб, диналъул вацал, тӀарикъаталъул устарзабада гурого нилъераб ккун бажарараби. СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьу, хал гьабе. Гьанчи нилъер устар АхӀмад Афандиясул хал гьабе. Гьал чагӀаца гӀадинаб пайда Дагъистаналъе имам Шамилда хадуб цониги чияс гьабураби. Нилъер рукӀана, президентал рукӀана, хӀакимзаби рукӀана, гӀемерав чи вукӀана нилъер, амма гьазда гӀадин пайда гьабун Дагъистаналъе, халкъалъе пайда гьабун цониги чиясда бажаричӀо. Бажаризеги букӀунаро, диналъул вацал, доб, додин гӀелму цӀаларал гӀалимзабиги лъида рукӀарал, гъозухъанги сахлъичӀо гъоб. Гъоб сахлъизе кканани, агьлу къварагӀуна. Доб аварагасулалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, силсила хурхараб, хурхен бугеб, жакъа къоялде щвезегӀан бугеб агьлу къварагӀуна, агьлуялда гурони гьоб бажаруларо. Амма агьлу бокьизе ккола, бокьаралгун цадахъ гуронани, нилъ, нилъее рокьарал гурони рукӀинеги рукӀунаро. Гьелъ, диналъул вацал, нужеего вищулев гьалмагъасул хал гьабе. Доваса гьавги, довги, цойгиявги. Нуж мисалалъе босанани, бокьарав чи кигӀан квеш хьвадананиги, цо квеш хьвадула, рукӀуна мунагьал. Нужеца нужго гьечӀи гӀунтӀизаре, жал леб тӀарикъаталъул рахъ ккурал чагӀазе, гьезде гъорлъе гӀунтӀизаре нужго, гьединцин хвасарлъи камулар. Цинги нодо хӀулизегӀан гӀибадатги гьабунани, диналъул вацал, гьелда релълъун цойги жоги гьабунани, нужеца доб агьлу гурел, цойги чагӀаде нужго гӀунтӀизарунани, гьадаб тӀарикъаталъул гуребха дица абула. Вагьабияв рукӀел, цойгияв вукӀев, кечӀ ахӀулев чи вукӀа, нужее хӀадисалъул хал абунани доб рахъалъ буго нух. Аллагьас нилъ гьареги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулеб, мекъаб жо мекъаблъунги бихьулеб. Кинаб нилъер гӀамал батананиги, гьадаб агьлу бокьулеллъун гьареги Аллагьас нилъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Как ахӀидал, ладаб Аллагьу акбарилла тӀоцебесеб, Аллагьу акбарилла абуралдаса как базе бегьу. Цинги 15 минуталъ чӀеялъе гӀилла буго, цо какие чурулев, кваналев чи лъунегӀанасеб гӀуж буго доб. Цинги как базе бегьула сразу, амма 15 минуталъ чӀола суннатал как гьарилла букӀуна, цояв рачӀинегӀанла букӀуна, додин чи вачӀинегӀан чӀезе гьечӀев чи, цинги балагьун чӀезе кколарев чи вукӀунареха цойгиях, дос ахӀарабго как бани лъикӀабго. Цинги, а так жамагӀаталда нилъер примерно 10, 15 щияб заман, амма маркӀачӀо какалъул цо дагьаб хирияб гӀуж борчӀун ккола, цӀакъго халат чӀанани доба 8 минут буго. Гьедин буго. Лъазе абизе жо кибго. Гьацин, диналъул вацал, доб гьанчи нилъер доб цӀияб сон цӀилъула бугелъул, цо гъоб абичӀогоги рес букӀунаро нилъер. Гьанчи дол кидаго унтараб суал хлопушкабазухъа. Цинги ладал жал, диналъул вацал, ричизеги бегьуларо, росеги бегьуларо. Гьазаздасан буго кутакаб зарал. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал, лъималазе хлопушкабиги росун, гьаниб гӀадамазе гьабураб заралалъул нилъеца бицинаро. Нилъер росуцоял, диналъул вацал. Нилъер росуцоял. Дора окопахъги рекӀун, тушманасдаса хинлъизе, цӀа баккизе ресги гьечӀого руго доб цӀаялъул канлъи бихьулелъул доба. Ладаб тату хвараб къагӀидалда нилъер диналъул вацалги рукӀаго, хлопушкабаца лъимал кьватӀизе тӀаме щиб букӀун. Гьеб жо гьадин босанани, цо нилъер диналъул вацазул хӀукъукъал цӀуницин гуро, цойги заралалъул бицинаро нилъеца гьелъул. Гьениб кӀалтӀабаде рехун, лъималазул килщал тӀун, цо асул кӀаркьен бухӀун, ретӀел бухӀун бугеб заралалъул бицинаро. Просто цо доздехун бугеб уважениялъаги бегьулеб гьединаб жо гьабизе нилъеца. Цинги нилъер диналъул вацал ругелъул дора, цинги дол дора рукӀиналдаса рохунищ кьватӀила ругел. Цо сихӀ гьечӀеб, хъуй гьечӀеб къагӀидалда цо жо ургъеха гьабичӀого рес батичӀо нужеего. Гъодилан гьабун росун, салютал риччала, цинги цо жо гьабула. Гьагъаб жо исрафалъуги, цойги, цойги, цойги жоялъуги бицинчӀогун, диналъул вацал, цо дагьаб уважение букӀине ккола. Диналъул вацадехун уважение букӀине ккола. Нилъер, диналъул вацал, щиясда нахъа бугеб цо жо. Рокъоса чи хварав чи, гӀолохъанчи хварав чи, лагъаб жоялде регӀун вукӀунаро. Щайин абунани, досул тӀокӀ рухӀ свериялъ досие доб къварагӀун букӀунаро. Гьагъаб къо жинде тӀаде бачӀинилагӀагищ хӀинкъуларел. Цо ургъел гьабизе ккола, гьаб заман буго, диналъул вацал, цо ладинаб бокьараб жо кколеб, гьабуге гьагъаб жо, лагъаб хъуй гьабуге, гӀадамазул кӀалтӀе разе хлопушкабиги лъималазе росуге. Цинги кутакалда кин абулеб сурараб жо буго, гьагъазухъе гьагъалги росун, дол диналъул вацал дораги рукӀаго гьединаб жо гьаби кутакалда сурараб жо буго. Цойги, диналъул вацал, цинги цо нилъер цо жамагӀаталъул цо дагьал чагӀи, иншалла, ине руго воскресеньялъул радал, доре дол гӀолохъабаде аскӀоре ине руго доре Украиналдеха. Цинги цо дол рихьун, Цин цо лъабго точкида, цо дозие мавлидги гьабизе, батӀаго доз гьабулебщинаб жоялде данде жо гьабизе кӀоларо. Но жамагӀаталъул цо баркала кьураб хӀисабалда, дореги ун, гъоркьисаги ун рукӀана, дозие цо мавлидги гьабила, долги рихьила. Цинги цо кругги гьабун рачӀине ният руго. Цинги дов мавлидалъе нилъер глава ХӀажица гьабуна кумек. Гьесги цинги гьесул коллективалъги доба дов мавлид организовать гьабизе почти 70 тысяч гьанасе гӀарац бачӀана. Аллагьас азарго даражалде бахинеги гьабеги гьесие. Цинги кутакаб поддержка буго, цинги доре ун цо круг гьабун рачӀине цо ният буго. Цоги нилъее кумек гьабурал диналъул вацал руго, зарплатаялъе 3000 гъурущ кьун буго, 2000 гъурущ кьун буго Баймурадов Салманица машгидалъе, инсаналъе зарплата базе 4500 бачӀун буго, диналъул вацас 1000 гъурущ зарплата, 1000 гъурущ мадрасалъе бачӀун буго, Маржанат тилан хъван буго ханиб, зарплаталъе 1000 бачӀун буго, мадрасалъе 1000. Расият айила хъван буго, 1000 рублей зарплата. Цинги нилъер Султаналиев Шамилица нилъер гъоб школалда бала бугеб гъоб бакӀалъе, цинги дорожка босе 20000 гъурущги кьуна гъоб лъималаца как балавги бакӀанчи нилъер почти лъугьана гъо. Аллагь разилъаги Шамилидаги, гьанчи гьаб 20000 гъурущ буго. Щиб я? Ма бичӀчӀана ит. Гьаб 20000 гъурущ буго, диналъул вацал, дозу доба цо арендаялъ босараб бакӀ буго Шамилиязул. Цинги доз гьаб бачӀун буго, жедее добаса щвараб жо бугила гьебила киянха, цо росдал бакӀ бугила добаса щванила киян бачӀун буго гьаз гьаб 20000 гъурущ. Гьаб, диналъул вацал, батӀаго гьазда кьезе тӀадаб жо гуро гьаб. Но бугониги кутакаб берцинлъи гьечӀи, диналъул вацал, цо росдал бакӀ букӀун. Доз гьединги жедецаго налогиги кьолеб, цойги жоги кьолеб жо буго доб, букӀанги къварагӀараб батлатла цо поддержка гьаби кутакалда приятный берцинаб жо буго. Баракат лъезабиги Аллагьас гьезда. Гьединго Гебеко ХӀасаница 33 тысячи кьун буго мечеть, диналъул вацас 2000 гъурущги кьун буго, Камалдинов Камилица 5000 гъурущ кьун буго машгидалъ. БакӀаб жо гъол. Аллагьас киназего азарго даражалдаги бахине гьабеги. Аллагьас гьаб гьабураб садакъа сабаблъун хӀисаб-суал гьечӀогун Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьареги. Нилъеца жаназаду какал цеве дугӀа.